біріншісі ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Тыныштық па? Тыныш. Бұл жақ тексеріп жатсыз. Цоудан хабар берді ма? Нарушитель келе жатыр деп цоудан хабар берілді ма? Жарық шамдарын жақпаған, соған тоқтаттыңыз ба? Соған тоқтаттыңыз ба? Жарық шамдарын жағып жүру керек міндет па? Есен шығып кеткен ғой соған. Жоқ, жарайды, міндет па айтсаңшы? Е, міндет тұр автокөлік. Қай заңда жазылған? Қазақстан Республикасының 602-ші бабында жазылған. Нені Қазақстан Республикасында? 602-ші бабы. Қайсының бабы? Қазақстан Республикасының қайсының бабы? Әкімшілік па, азаматтық па айтсаңшы? Әкімшілік қой. Әкімшілік деп айтсаңшы. Қазақстан Республикасының 602-ші бабында жазылған дейсіз да? Қай бапта жазылған, например? Не деп жазылған? Жоқ, тоқтаңыз. Это просто предупреждение будет. Сейчас, ждите. Қараңыз, жол қозғалыс ережесі бар, иә? Бізге бекітілген, иә, Қазақстан Республикасында. Яғни жол жүрісі туралы заңнан алынады ол, иә? Соның ішінен алынады жол қозғалыс ережесінің 2-ші бөлім 3-ші тармағында не делінген? Сіз кімсіз? Қызметтік куәлігіңіз көрсем бола ма? Омырау белгіңіз көрсем бола ма? Антисептиктеріңіз бар ғой жандарыңызда, иә? Менімен амандасып болып, перчатканың сыртынан жуатын. Бірақ амандаспадық қой енді коронавирусқа қатысты. Затбеков, Оразхан, Мұратханович, не көтеріп жатсыз? 22. Камераға түсірем, түсіруім құқым бар, ешкім тыйым салмаған оған. Маскеден көрінбей жатыр да. Қай 2-ші бөлім 3-ші тармағын айтып беріңіз. Сіз кім боласыз? Мен ба, Балқыбаев Асхат боламын, блогер. Белсенді. Ескерту беріп жіберіңіз. 2-ші бөлім 3-ші тармағында бар ғой, қалай келеді, иә? Білесіз ғой, иә? Болды, айтыңыз, кешірім сұраңыз, жолдарыңыз болсын деп айтыңыз. Құжаттарын түгел тексердіңіз? Құжаттарын түгел тексердіңіз ба? Все, уважаемый. Энергетик қой, дежурный машина. Аха. Енді қараңыз, бұлар қай жақтан келе жатыр? У вас на карантин уже все закрывали вот это ваше? Нет. Мекемеңіз? Рұқсат қағаздары бар. Рұқсат қағаздары бар, иә? Тем более дежурный машин ғой. Вот, прочитайте. Бұл кісіні ескертіп жіберіп отырмын ғой мен. Болды, ескертіп жатыр. Жақсы, аллаға шүкір. Вы письменно хотите выписать предупреждение либо как? Господин сержант, старший сержант, да? Полицияға сержант. Это... Вы хотите письменно выписать? Господин сержант. Ну просто проверяем. Вы письменно как будете выписывать? В виде протокола? В виде протокола. Когда протокол выписывается, вы должны ознакомиться с егошними правами на это, да? Право нарушителя, да? Что, был казахшалар ескертіп жатыр, болды, жібере салсын, шанақ сізді асықты. Вы хотите письменно же оформить протокол, да? Предупреждение является мерой взыскания, либо нет, согласно административного кодекса? Мера предупреждения не является взысканием? Взыскание не является. Вы административный кодекс посмотрите? Не будете платить штраф? Предупреждение – это и есть тоже мера взыскания. Вы виды взыскания посмотрите административного кодекса. У вас юридическое образование есть? Есть? Ну, почитайте. И теперь вы 744-ю статью зачитайте, егошние права, пожалуйста. Он имеет право на адвоката? На бесплатного? Пригласите, пожалуйста. Вам надо юридическое право? Вам сейчас в данный момент надо? Ну, вам сейчас хотят протокол оформить. Ребят, мне бы работу сделать, отнесите. Я такого толтрам до утра? Чего, толтрам я виноват. Я виноват, честно, я никого не хочу. Все. Счастливо. Давай, что-то так. Спасибо. Кеңіздер, сіздермен сөйлесеміз. Таста телефон. Сіз мен танып тұрсыз қой? Атыңыз? Дежурный машин, да? Омырау белгіңіз? Ескертіп отырмыз. Жоқ, сіздер ескерткен де бар ғой, сонда письменно жазайын деп отырсыз. Административный протокол толтырып отырсыз ба? Болды ма? Жоқ, кетеміз. Жоқ. Омырау белгі тағып алсаңшы сыртқа қарай. Талтып тағыңыз қазір. Жоқ, дос. Мына кісі. Служебный машин ғой. Иә, мына кісі. Қызметтік куәлігіңіз көрейінші, инспектор сіздің. Танымай тұрмын. Асеке деп танып келдіңіз, рахмет. Шынымен танымай тұрмын. Маскеде танымай тұрмын ау деймін. Қойсаңшы. Маскеде танымай тұрмын ау деймін. Қойсаңшы. Кім? Бірінші күнде емес қой. Атыңыз кім?
Атыңыз кім? Ерлан? Болды. Ереке? Ереке таңтыр. Ана, не деге, я? Кімнің? Бекжан? Я. Бекжаныңыз. Болды. Болды. Брат, маскі де танымай ақ. Давай. Сіз не, но? Но не? Горилла, горилла шимдедіңіздер ма?